Dame ninde bata na sumuruk sia saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate roho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha porsiaon hatani tuhata turpuk jamita sipa husor-husoron nirohata di mingguta sadarion minggu pasapulopato dung trinitatis imana tersurat di buku 5 Musa biduopat mamuka maisian ayat sada sahatu ayat 2 dohot ayat onom sahatu ayat sia 5 Musa opat ayat sada sahatu ayat 2 dohot ayat onom sahatu ayat siang tapai hutihu madibagasar rohat tadi nuaik peale Israel saitangi homma aturan doho uhum aka nahupodahot tuhamu si baenomuna asa mangoluhamu jala masuk kamu tutano sitiano munai nani lehon ni Jahoba debata niopu munai tuhamu dang jadi abamuna tuhata nau kutonahoni tuhamu jaladang jadi orwamuna siani ikorrado tamuna doa katona ni Jahoba de batamunai nau kutonahoni tuhamu nunga matamuna sadiri marnida nabi na ni Jahoba tu balpeor ai manangise na mangihutot tu balpeor ayat onom atong radoti jalaulah kamu ma'akai aido gabe hapis taramuna dohot hapat tasomuna diado paniaka bangso ia dung dibege nasida saluhut aka aturanon gabe dohonon nasida ma bangso na pistar sahali jalan apatas marrohado bangso na bulunon ay tuktu bangso na bulo diama songoni jonok akka debata songot Jahoba debata tai manak pigahali pehita pajow-jow ibana ay tuktu bangso na bulo diama adong aturan doho uhum natigor songo sadok patikon nani lehonna nahuleo diado pamuna sadarion atong ramotihamu madirim jala parhamaul situ tutodim asaunang lupa roham di jamita akanaung nida ni matam asaunak talusiar roham salileko mangolu jala ikko pabotohonommu doakai tuaka anakmu dohot tuaka pahupum ido sahana hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hatana marpungu di mingguta sadarion hobartu sejarah perjalanan ni bangsa Israel na jolo. Tongod di pardalanan manuang di turpuk tao bangsa Israel. Siap parhatoba na Misir laobongot tutano kanan. Jadi na jolo heado bangsa Israel bangsa na pinili ni debata gabe bangsa na jala anak nga di parhatoban leleng nyo 430 tahun di Mesir
Alayalaniasi doho tolongi rohani debata di palua di paharuar debata nasida siap parhatobana Mesir marhite akatad dahalongangan. Jaladu keluar bangsa Israel disuruh debata manasida borhat tutano kanan khobar tu jaji ni debata hian tuopuni bangsa Israel. Nuang diturpuk tahun nungau 40 tahun bangsa Israel namar dalapat siap parhatobana Mesir laut tutano kanan. Mangihuto nakapenapsir sasitonga na boy hiado baino ni debatadak polau 40 tahun. Hola 2 minggu pe na boy hiado baino ni debata perjalanan Mesir tutano kanan. Alai disengaja debata 40 tahun perjalanan ni dalam ni debata mengajari bangsa Israel bangsa na pinili nai. Dung 40 tahun bangsa Israel di perjalanan nuang diturpuk tahun nunga tarida tano kanani nunga sahat nasida tu pintu gerbangi tano kanani. 40 tahun bangsa Israel di perjalanan simu sama partogi uluan nasida. Alai duk sahat nasida di pintu gerbangi tano kanan satokin di papungu si Musa bangsa Israel nama ribu-ribu halaki adorak so masuk nasida tu tano kanan. Suku-sukun buasa jolo papungon ni si Musa bangsa Israel. Buasa dang langsung nasida masuk tu tano kanan. Nunga tarida, nunga jonok, nunga sahat nasida di pintu gerbang nai. Adong 5 alasan ni si Musa ubay jolo di papungu si Musa bangsa Israel adorak so masuk nasida tu tano kanan. Na parjolo sahali nakpe si Musa na 40 taonon manguluho bangsa Israel nakpe na usaha nasida tu pintu gerbangi tano kanan nakpe na tarida tano kanani alai padok ni debata tu si Musa dan boy dohot si Musa masuk tu bagasat tano kanan padok ni debata ola nyon nama ngolu ni si Musa. Aladang doho besi Musa masuk tu tano kanan. Rikot di rohani si Musa pasahaton pidato perpisahan hata naulina denggan hata partinggal tu bangsa Israel. Imana perjolo sahali alasan ni si Musa ubay jolo di papungi bana bangsa Israel adorak so masuk nasida tu tano kanan. Naeng marhata pertandingan, naeng marpidato terakhir bangsa Israel tu bangsa Israel asa adong ingoton nasida dung masuk bangsa Israel tu tano kanan. Na padua hon alasan ni si Musa saleleng na 40 taonon na jugulan natakanga bangsa Israelon sasatok kidogaur sasatok kimerbedai biar rohani si Musa so tunggo dung masuk nasida tutano kanan lala polan na merbedai lala polan na masih tubuhan alani riko di rohani si Musa ikut jolo manapudan na bangsa Israel adorak so masuk nasida tutano kanan alasan na patoluhon iya tano kanan na naing masuhan ni bangsa Israelon dang nakosong betanoi nunga jumulo adok pitu suku bangsa nabolon mangingani tano kanan jalana pitu suku bangsope akka pardebata sileban alani nanaing marporang go PHP Israel masuk tu tano kanan jala rikot di rohani si Musa pudana so tungga betari hutihu nasida manoba debata gana-ganan ni bangsa Israeli. Napa opaton iya tano kanan nanaing masuhan nasidai ima tano nanapu habauran ni susu doho situa di sido pabrik minyak na terbesar di Portibio. Lapatan na
kesejahteraan do HP nanaing masuhan ni bangsa Israel tu tanah kanan. Alani biar rohani si Musa so tunggu kesejahteraan ni tanah kanani mabai lupa kacang akan kulitnya bangsa Israel. Alani rikopudan ni si Musa adorak so masuk na sida tu tanah kanan. Jala alasan na palimahon na parpudi. Nakpe maribu-ribu bangsa Israel nanang masuk tu tanah kananon sudeon holan na sorang di tonga dalan na maon dua don asli na haluar siam Mesir masuk tu tanah kanan ise tahya kamanginang si Joshua dohot anggon asli haluar siam Mesir si Kaleb dohot si Joshua do asingnya sudah nakpe maribu-ribu bangsa Israel akan sorang na lahir di tengah dalan namaun lapatan na akan tubuh sesudah pemberian patik na di jolok Sinai nama kajol maun alani riko di rohani si Musa ikut jolo ulahan na Muse pasahaton patik ni debata na sapuli tu bangsa Israel adorak so masuk na sida tu tanah kanan hamuna kadongan na limaog malasan ni si Musa ubay jolo di papungibana bangsa Israel adorak so masuk bangsa Israel tu tanah kanan tanah na di baga-bagahon ni debata tu punasida tu sia Abraham hamuna kadongan nuang dia mahuroa poda si paingot nasehat ni si Musa na pinasahat na tu bangsa Israel ditiki na marpungu ditiki na marluhuti na sida na parjolo sahali tangi homa aturan uhum nahuto nahoni Tuhan ido hata na parjolo hata ni si Musa tu bangsa Israel diturpuk taon hata ni debata marhite si Musa na tu bangsa Israeli lau sido nuang nang hata na parjolo hata ni tu hata tuhita di parmingguat tamanogoton songo bangsa Israeli do pehita tongo di pardalana do pehita nuang dang nasahat do pehita tu sabulu ni tondita dang apala nasahat do pehita tu tujuan ni ngoluta alai tongo di pardalana mahita nuang jalanunga jonok tujuan tano na naik sito potatai di paingot tu hata marhite si Musa bangsa Israel di paingot tu hata hita nuang tangihon patik tona hata nahuto nahoni Tuhamu ido na parjulu sahali hata ni debata di pasahat si Musa jala ido na parjulu sahali hata ni debata tu hita di minggutta sadarion hata ni debata madok tangihon patik uhum tona na pinasahat ni debata tu bangsa Israel aha patik aha uhum aha aturan na pinasahat ni debata tu bangsa Israel ima hata ni debata na di buku Bibil tai perjanjian lama perjanjian baru ima akka jamita na pinasahatnya ka perjamita na salilingot tu hita ido hata ni debata ido aturan uhum na pinasahat ni debata tu hita nuaing di pangido tu hata tangihon molo di dok tu hata marhite si Musa tangihon dang naholam babigi songonon alai para tetehon hanguluhon hata ni debata naup tabigi nasalilingon buasa ikot tangihon otani aido hanguluamu ido mabuako masuk tu tanah kanan hata ni debata ido mabuan nauli nadenggat dingoluta hata ni debata ido nagabi sulu-sulu di pardalanan dingoluta tu akati kinanangro alani dipangido si Musa tangihon patik uhum aturan nahuto nahon ituho tak tangihon hata ni debata nauk tatangihon nauk tabigi mulai siadat dana kita sahat tunuang nungatung macai gudang hata naulina denggan hata ni tu hata napi nasahat ni akaparjamita tu hita nuang dipangido asa tatangihon asa taparateatehon asa tahanguluhon asa tapahusor-husor di bagasar rohata ai hata ni Tuhanido makanan ni partodiota hata ni Tuhanido
gogotta di ngolutta di hasianganon asa mangolu honina hamuna kadongan hatani dewata ido hape ngolutta hatani dewata ido hape mabuat kita masuk tu tano kanan ni ngolutta hatani dewata ido hape nagabe ngolu ni partot diota alani paingoti ingot hangoluhon paratatehon akahata na pinasahat ni debata marhite buku bibel tay doho na pinasahat niya kaparhalado na sa lilingon taptangihon hata na nirok ni debata tuhita asa mangulu hita gajang umurta di hasyanganon suku-sukun sia dia boi dapat hata ni debata di dia do idauta di dia do boi dapat hata ni debata ima moloring gasita maduhuti akapar mingguan akapar tangiangan moloring gasitaon majaha buku bibeli di sido dapota hatani debata ai hatani debata ido hape nagabi makanan ni partodiota ai hatani Tuhan ido hape nagabi ngolu-ngoluta unang malala bangsa Israeli hola mangaluli ngolu-ngolu na di hasyanganon unang malala bangsa Israeli hola mga luluy na di portibion alay di pangido tuhata marhite si Musa asa di tangihon na sida asa di hangoluhon na sida hata ni debatay ay hata ni debatay do nagali sulu-sulu na sida odo na parjulu sa halya kamanginang nanang dohonon itu hata tuhita daksay hola manangihop kita ay songon nagugujan mitanya mata padita situ rusila kola songon alay di pangilo digil asa tapahusor-husor dingor parcuma ro tatangi hop jami taon ang godak tahanguluhon molodak tapahusor-husor di bagasarohatka jadi mulak kita nona kamangin nak tu bagasta satokik kudul hita taingot-ingot jami taon nate unang jo hola sahat tupi-tupi terlupa sude unang jo songon ida parcuma ro hitanggo wala panangin-angin satokin ikon na tahanguluhok kata ni debata ikon na tapahusor-husor hata ni debata di ngoluta asa marura merperbui hata ni Tuhani ai hata ni Tuhani do hape makanan ni ngoluta makanan ni partodiota hata ni Tuhani do hape nagabe center sulu-sulu ni ngoluta alani dipangido tu hata marhite si Musa tangihon aturan uhum patik tona na pinasahat ni debata tu kita na padua hodi pangido si Musa tu bangsa Israel dan jadi abamuna manang orwamuna hatanau hutona honi Tuhan dipangido si Musa unang itabay-tabay hata ni debata diori pe unang buasa dan boy taban buasa dan boy orwan ala memang nunga sempurna nunga lengkap hata ni debata na di buku bibeli na tatangihon na saliling sudia kasukun na dong di portibion adong alusna di buku bibeli sudia kasukun ni ngoluta di hasianganon adong alusna di buku bibel molodang adong alusna di buku bibel berarti suku-sukun inasala lapatan na ngasih kok behata ni debatai nunga sempurna behata ni debatai dak porlusi tabata babi dak porlusi oruan ay molo tinaban gabi sega gabi sala molo ni oruape gabi hurang dak sikop hata ni Tuhan alani dipangido tu bangsa Israel unang bedi tabatabai unang bedi oru-orui jadi akamanginang patik ni debata na pinasahat ni si Musa didoluksina itu bangsa Israel 10 do patiki alay dong masuk bangsa Israel tu tano kanan ipagudang-gudang na sida do patiki gabi 630 ayat jadi ido na terus ditolak Tuhan Yesus akapatik-patik tabahani alani dang sian hatani debatai lapatan na salah doi alani do asa dipaingot kita unak tatabay hata ni debata nunga sempurna nunga lengkap behata ni debata imata hanguluhon hata ni Tuhani mata hanguluhon hata ni Tuhani mata bain nagabi makanan ni ngoluta nagabi sulu-sulu ni todita dak pola tabat tabi nunga lengkap nunga sempurna sudi hata ni debata napatoluhon di ayat onom radoti jalaulah kamuma
aido gabi habis taramna dipangido daksai holam manangihon alai diraduti lapatanna sudah hitau ikko mampu mempertahankan hatani debata ikko raduti tadi hatani debata unang langgusi tadi hatani debata alai ikko raduti tadi hatani debata ikkon argaba enota hatani debata nauk tatangihon nauk tabigi sia mulai dana kita sahatu numaing unang acu ta acu hita tuhatani debata unang alak soalak kita tuhatani debata alaikon hatani debata ido benota nagabi ngoluni tordita alaido ngoluni tordita ikorredut jaga hita di hatani debata unang bolong unang mapeut unang mago hatani debata na di bagasang ngulutai alai ko jaga uta ikko pahusar husorota ikko radotata ikko jamot kita di hatani debata nauk pinasahat ni debata tu hita marhitia ka panurirang marhitia ka apostel marhitia ka parjamitan na salilingon ikko radot ikko tabaik kata ni Tuhani na pertama jalan utama di nguluta ikkon hatani debata itabain na utama di ngoluta ikon hatani debata na gabi patujuluta di ngoluta sian akahata suara na di portibion ikon ubegiak kita di hatani debata sian akahata narong di portibion na paopaton ikot tona honomui tuaka poparamu disuruh bangsa Israeli daksai holan nasida manangihon daksay na sida hola makangeluhan alai tugas ni bangsa Israel ikut diwarison hatani debatai tuaka suddu na poso dipangido tu hita di minggu tasadarion ikut rade hitaon tabuahon pasahaton hatani debata nauk tabigi nauk tatangihon na salilingon tuaka suddu na poso asadoho na sida taruli di hatani debata jadi yahudo akamanginang di jamitaku martibako na kanatorasta na julu gagal hita natoras nuaeng na julu akanatorasta uludo penasida marcerita taringot tu hatani debata tu hita lau modo pihita na julu marcerita akanatorastai sian hatani debata sidung manga pihita uludo akanatorasta na julu majaha hatani debata di patorak saotik songo dia holongi debata dia kanatorasta naik songoni maniak kita natoras nuaeng mamudahon pasahaton hatani debata naktua kasuduk na uposo asadoho nasida taruli asadoho nasida dapotan hanguluas sisa liling-lilinga tugas kesongon natoras manogihon nasida asadoho takapaparatai asadoho takayanakotai dapotan ngulusogoti unang mahola dirita unang mata pasobu nasida alai setiap saat molo soboi pehita kamang inang madjaha hatani Tuhani molo songon nabakol perohata alai pinomat heani dok tidak danangi di somma basa ni Tuhani dihita omma pasu-pasu ni Tuhani tuhita pinomat hata-hata songoni ikut dohonot tabigyunya kayanak butul-butul ba holong rohani Tuhani mamerek kita tadok songoni tu nasida saunari molo songon nalope tu rohani kayanak kotai alai sugut taduan pahusor-husoron nasida di bagasar rohana sida alani tugasta mamudahon pasahaton manonahon hatani debatai tuaka suduk na oposo borhak mahita para rato baritani Tuhani aidoho dohita hape di para tuhata gabi ula-ulana papatarhon patotahon pasahaton padason hatani debata sahatu suduk na oposo di pasu-pasu diramoti didongani Tuhan mahita tuaka tikinanang ro amen martanyang mahita